Lowri, nice i cwrdd y di. Gwrdd o ti. Fi ddim nerfus mas ma. Na dy ti? Na, mae'n dod trwy'r drws. Fi ddim bach o nerfus yn gweld nhw. Dwi ddim yn haws, ond mae fe'n brofiad eitha special i wneud life drawing, i ddaglinio corff. Life drawing? Life drawing, ie. Wel, Lloyd, nice i gweld ti. A ti, sut ni di benni yn y sefyllfa yma ta beth? Fi gweld lot o ti. Y fôr yma. Ti'n o rhaid? Ie, fi'n good, fi'n good. Right. So ni'n dechrau nawr wrth edrych ar... Pencil. Pencil, jyst i weithio mas sut mae'r siapiau gyd... Jyst yma, pa mor hir yw nhw fel. Ah, reit, so fel hyn. O'r ysgwydd lawr i'r hip a o'r hip i'r benglin, Right, so sut maen nhw'n cymharu. So dechrau'n syml, dechrau'n syml, a wedyn, a cofio i beidio meddwl am y manylder. So ni jyst yn edrych ar siap y corff. Fi'n meddwl am ymdrech gyntaf bod hwnna'n un dda. Be ti'n meddwl, Scott? Ti'n hapus da fe? Ydw i'n cael gweld e? Fi'n meddwl, Dyna eto. ti ddim yn gwybod pwy fi yn wneud. Yr her ola i Scott yw gwneud darlun mewn 2 funud, a'r tro 'ma silwét o gefn Lloyd. OK, iawn. 2 funud wedi dod i ben. Ti wedi gorffen, do? Sut ma fe? Mae'n gwahanol a mysterious bach. Fi'n meddwl bod e'n effeithiol, so mae fe ar bapur du, a mae fe'n defnyddio pastel gwyn. Ie. Fi'n defnyddio pastel gwyn, a mae fe'n, ie. Dwi'n gwneud mwy na, dwi ddim yn gael. Fi yn ymlacio ddylunio, achos di ddim yn meddwl am dim byd arall. Dim ond Lloyd a dim ond ar y ddylunio. Ie, fi yn ymlacio. Nes, mae Lloyd yn gweld y llun. Fi yn nerfus bach.